Halo guys, selamat datang di channel Kak Ewin. Oke, hari ini kita bakal bikin video lagi. Yang kangen dengan suara gua, yang kangen dengan muka gua yang gak seberapa ini, oke, pantau terus channel ini, pantau terus, support agar channel ini tetap berkembang. Oke, let's go. Yang mano? Bala kito di sini. Takut? Hati-hati. Bukan. Tangan ni kau. Nah, sini kito beduo. Eh, kawan kau berapo? Salah, salah. Kau di sini cak ngeles. Kawan kau banyak cak melawan. Demi Allah, Kak, aman aku mudik, Kak. Kamu salah wong. Dak takut aku nak wong berapo. Apo ado duit? Untuk apo nih duit? Kamu dengan wong ini ketujan nih ya. Ngomong bae aku. Kau nyegat aku di lorong kemarin. Aku kemarin. Balik mano? Kau balik mano? Nah, yolah kau ini kemarin. Kau duduk-duduk samo kawan kau. Salah. Aku kemarin kau. Ado pokoknyo malem-malem. Aku cirinan dengan rai kau. Bukan aku salah. Kau kemarin tu minum tuak samo kawan-kawan kau. Ah, aku dak katik apo-apo. Pokok beda aku. Katik. Bukan. Tangan ni kau agek. Nah, sini kito beduo. Eh, kawan kau berapo? Salah, salah wong, dak aku ni. Bukan. Dak aku. Kawan-kawan kumpul je itu aku. Kau di sini cak ngeles. Kawan kau banyak cak melawan. Salah wong, Kak. Salah wong kamu. Jangan, jangan panas dulu. Salah wong kamu. Aku dak bohong wong. Wong berapo coba? Tapi aku kenal. Aponyo? Wong berapo dio ni kenal? Wong empat, kau lah ado itu. Dak katik aku. Aku lah lamo nyari rai kau empat itu. Ado foto dak? Misalnya budak kembar, aku nyegat amen kamu di sayo. Apo dio? Iyo, bukan cegat wong. Cak malak-malak gitu. Kalau budak banget nyegat kamu. Dak tahu aku. Aku nganter barang. Di mano? Di dalam lorong. Lorong mano itu? Satu lo. Iyo, namonyo kito begawe cak itu dak? Iyo, bener. War masuk lorong. Doni sebenarnyo kan ngomong, Kak, bukan ngebela, Kak. Doni balik 15 Ulu. Idak banyak ulah wongnyo. Iyo, aku banyak pernah nyingoknyo. Di ini apo tu? Doni begawe di KFC. Kalu kumpul-kumpul cak itu dak katik. Au. Lamo nian aku nyari kau di tempat itu. Kau di sini cak ngeles nian. Salah wong kamu, Kak. Nian, sumpah demi Allah, aku. Salah wong kamu. Ngeles bae kau. Lamo kau aku jingok di situ tadi. Amen bukan aku nian, cak mano, Kak? Jadi kau nak ngapo? Dak, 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 sampai damai bae dulu. Ha. Ya kan? Aku tu nak mastike bae. Iyo. Cak melawan dan lorong. Ha. Sini kito kau dewean samo kawan kau laju lah. Hah? Aku dak katik salah, kamu nyegat ini. Kamu salah wong, Kak. Aku kalu kau dak katik salah, dak aku nak nyegat. Ya, amen bukan aku, cak mano? Yang mano? Bala kito di sini. Takut? Ayo. Kito ke sano bae, Kak. Ke mano? Tempat kito, kau cegat. Jadi? Kito cari wong. Ayo. Buka bukan? Apo dio? Buka bukan? Lewat lagi. Oh. Ah. Itu. Gubah 2, Gubah 1 tu kan? Iyo. Ah, maaf ngomong, aku dak pernah main situ. Soalnyo musuh aku jugo di situ. Kamu kenal Kak Tono dak di situ? Dak, aku ni kurir, jadinyo seluruh tempat aku masuk segalo. Padahal aku bukan situ arah. Iyo, kau ngumpul sano, mano tahu aku. Kawan beda katik aku. Ah. Kamu nyalahke aku, kamu main fitnah bae kamu. Bukannyo fitnah. Gilo aku fitnah wong. Nah, memang kamu fitnah wong, kenyataannyo bukan aku. Tanyo dengan budak ini, Kak, aku balik mano? Baru mati dah ni, Kak. Astaga, wong mano aku ni? Kau ngapo nak ngegas? Kamu duluan yang minta-minta cubo. Kamu salah wong, Kak. Mikir dulu kamu tu. Wong. Astaga, aku begawe yo semalam. Hari apo kamu disegat? Ini hari apo? Sabtu, eh? Iyo, Sabtu. Rebu, malam Kemis. Aku masih kamu. Nah. Ado dak kau? Dak takut aku nak wong berapo. Apo ado duit? Untuk apo nyegat wong? Minum tuak, wong ngisep ibon kawan kau tu. Kau idak. Iyo. Ini, Kak, bang ngomong, Kak. 3 tahun aku bekawan dengan dio, Kak. Ya bukan dio, kawan dio. Banyak dio, Kak. Untuk apo? Nah. Mak ngomong nian, aku dak bener cak itu, wong bener-bener aku. Kamu tuh cak itu. Amen wong gubah satu iPhone, gubah. Ado betino sikok, pakai tato. Ado betino sikok, pakai tato dio. Laju kito ecak-ecak je tu. Ha, rambut pirang. Ado kate kami. Salah wong nian kamu. Hah? Salah wong nian, Kak. Salah wong. Iyo. Sampai bae kito. Nah, di sini. Ai, bohong kan. Kate aku tato. Demi Allah, Kak, amen aku ngudi, Kak. Kamu salah wong. Kalu kawan dio yang beisep iPhone, rambut pirang, dak katek, Kak. Dak katek, Kak, kawan aku. Soalnyo dio main ni samo kami-kami ni lah. Ngape? Aku dak kenal budak. Dak, kagek sano kakak, bro. Next time ke depan apo pengen nyari budak itu, kamu itu kito gari be gubah. Kito gari be di tempat sano nian. Nyari gubah apo dio wong mati gari. Hah? Lorongnyo. Iyo. Cari be budak aku jugo pernah ado musuh di situ. Kamu tahu dak, gubah dengan satu ulu darat tu, 15 ulu, musuh jugo, ya. Bukan bekawan. Yo, kau jangan tegang, kami lagi bikin video prank. Itu no kamera aku no. Sorry bro, Yogi. Kau kena prank. Kami yang marah. Oke, video ke, Pak? Sakit pinggang. Kira ini apa nih, sumpah? Samo bae Yogi jugo. Langsung, Ewin, eh. Iya. Wis, kakak Ece. Sorry ya. Loh, kan tapi dia tahu dia dah. Nama aku Erwin ya. Aja tolong di-subscribe.